Leḥbab i ɣ-d-ismeḥsisen, sslam n Ṛebbi akked lehna ad ilin fell-awen. Am wakken tuɣem tanumi, nusa-d ɣer nnuba-nwen ad nsel jmiɛ i umeslay n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, di temɛayin n lemtul, ameslay n lferḥ yessawaḍen lehna ɣer wul. A leḥbab, am wakken neẓra merra, kul mi ara d-teɣli yiwet n lmuṣiba ɣer ddunit, yeɛni ɣef yimdanen n ddunit kamel, annect-a d ayen iwumi neḥḍer, yeɛni acḥal n tikwal. Lmuṣiba, tikwal ad nẓer d aḍu i d-isuḍen s lqewwa tameqqrant ɣef abɛaḍ tmura. Ad naf ihudd kullec, qlil axxam ara d-yeqqimen ibedd. Tikwal d lḥemlat n waman, acḥal d ixxamen iɣerqen, s nutni s lɛibad-nsen. Tikwal d zlezlat i d-yettxellifen, acḥal d leǧruḥ lakked leɛtab. Ad naf kra n tmurt f ara d-teɣli yiwet deg lmuṣibat-agi, ad d-kkrent tmura nniḍen ad d-ceggɛent lemɛawna lakked yimsellken ara d-isellken imejraḥ lakked wid iḍaɛen. A leḥbab d-isellen, s wakka tura nefhem s tteḥqiq iwacu Ṛebbi ula d netta iceggeɛ-d ɣur-neɣ ɣer ddunit lemɛawna, u iceggeɛ-d yiwen umsellek ara isellken mačči kan siwa imejraḥ kan d wid iḍaɛen, lameɛna ara isellken imdanen i yellan ḍaɛen di ddunit merra. Ɛisa iḥemmel-iyi, Ɛisa iḥemmel-iyi, imi yemmut fell-i. Ɛisa iḥemmel-iyi, Ɛisa iḥemmel-iyi, imi yemmut fell-i. Ḥemmel-iyi Sidna Ɛisa, win ilhan nezzeh nezzeh. Imi d amednub nekki, amsellek yemmut fell-i. Ḥemmel-iyi Sidna Ɛisa, win ilhan nezzeh nezzeh. Imi d amednub nekki, amsellek yemmut fell-i. Ɛisa iḥemmel-iyi, Ɛisa iḥemmel-iyi, imi yemmut fell-i. Ɛisa iḥemmel-iyi, Ɛisa iḥemmel-iyi, imi yemmut fell-i. Deg lǧennet Sidna Ɛisa yeǧǧa ɣir kul lɛaḍima. Yers-d ɣer ddunit-agi ad yeɛteb nezzeh fell-i. Deg lǧennet Sidna Ɛisa yeǧǧa ɣir kul lɛaḍima. Yers-d ɣer ddunit-agi ad yeɛteb nezzeh fell-i. Ɛisa iḥemmel-iyi, Ɛisa iḥemmel-iyi, imi yemmut fell-i. Ɛisa iḥemmel-iyi, Ɛisa iḥemmel-iyi, imi yemmut fell-i. Ṛebbi yeɛlem ansi i d-yekka lehlak n ddunit. Lehlak-agi yekka-d si ddnub i yellan deg ikesman n yemdanen, i yellan deg leɛḍam n yemdanen. Ddnub d netta ay yuɣalen d lḥakem n ddunit. Semmal yettimɣur, yettnernay, semmal yettarew-d lmuṣayeb. Meɛna, imi Ṛebbi d aḥnin, yuzzel-d s lemɣawla, yefka-d amsellek yellan d afus-is, amsellek yellan d mmi-s, yellan d ṛṛuḥ-is, yefka-d akk ayen ɛzizen fell-as i wakken a ɣ-isellek di lmut n dayem. Amsellek-agi d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Daymi nezmer ad d-nini, yusa-d ɣur-neɣ ass-a, yewwi-d tamusni i wid ixuṣṣen, yewwi-d ddwa i wid yettwajerḥen, yewwi-d lehna i wid yekcem lxuf. Yusa-d ɣur-neɣ ass-a i wakken a ɣ-issufeɣ deg umkan n lmuṣiba n ddnub lakked lxuf, akken a ɣ-issekcem ɣer umkan n laman, yeɛni lmeɛna akken a ɣ-d-yekkes di ddewla n ddnub, akken ad nekcem ɣer ddewla n Ṛebbi, neɣ tagelda igenwan, yeɛni ddewla n Ṛebbi i yellan d ddewla n lehna lakked leɛfu. A leḥbab d-isellen, i win yettnadin ddewla n Ṛebbi, ihi ara yaf lehna lakked leɛfu. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmeslay-aɣ-d, yessefhem-aɣ-d amek ara tt-naf. Dɣa yewwi-d yiwen lemtel, slet-d ihi d acu i yenna. Ddewla n Ṛebbi tettemcabi ɣer yiwen ugerruj i yellan yeffer deg yiwen lmelk. Yufa-t yiwen, imi t-iwala yerra-t akken yella. Di lferḥ-nni-ines, iruḥ yezzenz akk ayen yesɛa, yuɣal-d i wakken ad yaɣ lmelk-nni. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yella yid-neɣ s lmeɛna-ines. Ur yessusem ara, ur aɣ-yeǧǧi ara ad nettnadi am iderɣalen abrid n leslak ur t-nettaf ara. Yenna-d: "Amkan i ara tettwasellkem, yeɛni anda ara tɛicem di laman lakked lehna, d winna iwumi isemma ddewla igenwan neɣ ddewla Ṛebbi." Yenna-d: "Atan ihi yettemcabi ɣer yiwen ugerruj yettwaffren." A leḥbab d-isellen, anwa deg-neɣ ur nebɣi ara ad yaf agerruj? Sidna Ɛisa Lmasiḥ yessefhem-aɣ-d acḥal i meqqret lqima i tesɛa ddewla Ṛebbi, i yuklalen ad nnadi fell-as. Agerruj-agi ur nettfak ara. Agerruj-agi ara yeqqimen ad nɛic deg-s i lebda. Agerruj i yellan iɣumm-it ṭṭlam n ddnub, yeffer ɣef leɛqul lakked tmusni n yemdanen. Meɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kra n wayen yeffren di ṭṭlam, yesseḍher-it-id, imi d netta ihedf-d ɣer ddunit amzun d tafat n yiṭij. S wakka, a leḥbab d-isellen, d win ileḥḥun di tafat n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i izemren ad yaf, i izemren ad iwali lesrar n ddewla Ṛebbi i yettemcabin ɣer ugerruj-agi i yellan yeffer. Dɣa ikemmel yenna deg wawal-is: "Yiwen bnadem yufa agerruj-nni, dɣa ikcem-it lferḥ d ameqqran, yuzzel iruḥ i wakken ad izzenz akk ayen yesɛa. Yuɣal-d akken ad yaɣ lmelk-nni i yettwaxzen ugerruj. S wakka ad yuɣal ikseb lmelk yesɛan agerruj." Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt merra, ɣas ma bunadem diri-t, ad t-isellek yebɣa. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt merra, ɣas ma bunadem diri-t, ad t-isellek yebɣa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta, tin i s-tiftin n ddunit, am baba neɣ yemma. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt nezzeh, i wakken ad tt-isellek, yefka-d Sidna Ɛisa. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt nezzeh, i wakken ad tt-isellek, yefka-d Sidna Ɛisa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta, tin i s-tiftin n ddunit, am baba neɣ yemma. Ɛisa iḥemmel ddunit, d tamgerṭ-is i d-yefka, ɣer ddnub lǧens irkul immut Sidna Ɛisa. Ɛisa iḥemmel ddunit, d tamgerṭ-is i d-yefka, Ddnub ǧǧan-as irkul, immut Sidna Ɛisa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tiftin n ddunit, a baba-tneɣ yemma. Seg uẓekka ɣ-yemneɛ mi 3 yyam ɛeddan. Ɣer lǧennet ittwarfeɛ, itneggi amkan. Seg uẓekka ɣ-yemneɛ mi 3 yyam ɛeddan. Ɣer lǧennet ittwarfeɛ, ɣ-iheggi amkan. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tiftin n ddunit, a baba-tneɣ yemma. Kul win yumnen yis ur ifennu ara. Tudert n dayem ɣur-s ma ɣur Sidna Ɛisa. Kul win yumnen yis ur ifennu ara. Tudert n dayem ɣur-s ma ɣur Sidna Ɛisa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tiftin n ddunit, a baba-tneɣ yemma. Ihi, a leḥbab, teslam-d i Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg umeslay-is, imi i ken-issen, imi i ken-iḥemmel, yusa-d, yessawel-awen-d i wakken ad tqeblem ad teddum di tafat-is, i wakken ad tkesbem ula d kunwi agerruj-agi ur nettfak ara. Agerruj-agi i yettmettilen ddewla Ṛebbi lakked lesrar-is. Ula d kunwi ad tferḥem, ad tazzlem i wakken ayen tesɛam akk d aqdim ad as-tserrḥem, yeɛni tilufa n ddunit akk i d-icudden ɣer wayen yeɛnan ddnub. S wakka akk, ula d kunwi, ad awen-d-ifk d abdil ayen s i ken-iweɛɛed Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tudert tajdiṭ, tudert n dayem, dagi di ddunit, di ddewla Ṛebbi, ad isfeḍ akk imeṭṭawen-nwen. Amin. Tamurt-iw d tidet d igenni, yerṣant deg-s wallen-iw, di ddunit nekk d aberrani, deg-s ur illi ara usteɛfu, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, dinna ulac imeṭṭawen. Ayen akk yellan deg umkan-nni yessefraḥ ulawen. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, ɣer dinna yuli umsellek, ihegga-yi amkan ɣer Ṛebbi, ad iliɣ yid-s ula d nekk. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s lferḥ. Nceggeɛ dima tektabt n wawal Ṛebbi s lǧawab-nneɣ. Ihi, ma tebɣam ad tqeblem tektabt, ketbet ihi Ibrahim neɣ Ila Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ad ɛawdeɣ s teqbaylit, ketbet Ibrahim neɣ Ila Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Tamurt-iw d tidet d igenni, yerṣant deg-s wallen-iw, di ddunit nekk d aberrani, deg-s ur illi ara usteɛfu, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, dinna ulac imeṭṭawen. Ayen akk yellan deg umkan-nni yessefraḥ ulawen. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, ɣer dinna.